Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Saya Santika. Saya di sini akan melakukan tindakan nafas dalam dan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak dari tubuh Ibu. Prosedurnya nanti Ibu tarik nafas selama 3 kali ya Bu. Terus nafas ketiga Ibu keluarkan dahaknya di sini ya. Yes. Sebelum saya melakukan tindakan, apakah Ibu sudah siap? Sebelum saya melakukan tindakan, saya cuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Langsung saja ya Bu, kita mulai. Pertama Ibu tarik nafas, keluarkan dari mulut, tarik nafas lagi, keluarkan dari mulut, dan nanti yang ketiga ditaruh di sini ya Bu dahaknya. Tarik nafas, dan Ibu boleh batuk dan keluarkan. Bagaimana Ibu perasaannya? Ya agak lega Mbak, enak. Apakah ada yang ini ditanyakan? Tidak. Ibu nanti saya 5-15 menit lagi ke sini ya Bu untuk memberikan injeksi kepada Ibu. Sebelum saya berpamitan, saya mendoakan Ibu terlebih dahulu dan Ibu mengaminnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma robbana si adhibil basa iswi anta syafi la syifa ila sifauka sifa la yughadiru saqama. Amin. Terima kasih Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.